Mejuah-juah ras Syalom man kerina kekelengen kami i bas Tuhan. I bas wari si pepituken, tentuna si bengketi ka tole untuk merenungkan firman Tuhan sebagai penutup i bas kita ngikuti Pekan Kebaktian Keluarga i bas tahun 2024 enda. Kekelengen kami selama pitu wari, sada minggu enda, melala kal Kata Dibata si ngajarken, si ningetken kita, gelahna i bas menempatken dirita selaku anak-anak Dibata si tetap mengandalkan kuasa Tuhan. Kita tidak lepas ataupun keluar dari jalur yang sudah Tuhan tetapkan untuk kita jalani. Kekelengen kami i bas paksa enda, tentuna kai si menjadi penyemangat jiwa ragata. Kembali kita diingatkan sebagai penutup i bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga enda arah kebenaran katana. Sope ipeseh kami ersada kita i bas pertotonta. Bapa si mada kegeluhen kami, bujur Tuhan, penampat pemereNdu ras kesempaten si cukup berharga ialoken kami sebagai pengingat man kami, guna terus kami erlajar nggeluh i bas kebenarenNdu. Ipeseh kami me enda renungen enda, sampati kami guna banci mpesehsa gua si isurakenndu terseh i bas geluh kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga hari si terakhir enda, si oge erpalasken Masmur 119, ayat 97 seh ku bas ayat 104. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Lanai tanggung keleng ateku man undang-undangNdu, kukusur-kusur i bas ukurku gedang-gedang wari. Kerina perentahNdu tetap kuinget katawari pe, e maka pentaren aku asangken imbang-imbangku. Pengertinku ngelebihi pengertin guru si ngajari aku, erkiteken kupekusur-kusur perentahNdu i bas ukurku. Belinen kepentarenku asangken orang-orang tua erkiteken kuikutken kerina perentahNdu. Kerina perbahanen si jahat kusilahken, sebab kuikutken ateku kataNdu. AturenNdu la kupersilahang, erkiteken Kam jine gurungku. Andiko ntebu kal aturenNdu tebun asangken tengguli, dan aku kepentaren i bas undang-undangNdu nari, e maka ciga kal ateku kata la tuhu. Enda me Kata Dibata si iogeken kami, si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga wari si pepituken enda. Tema si ipeseh man banta i bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga enda e me kap, ntebu kal engkelengi Tuhan. Mejuah-juah, Syalom man banta kerina perpulungen kekelengen kami. I bas kita memasuki hari terakhir Pekan Kebaktin Keluarga 2024, tentu mulai wari pertama seh i bas wari si sendah enda, banyak hal persinget si ibereken Dibata man banta. Kerina pengajaren, pendidiken, persinget e penting untuk kita jalankan untuk menerapkan satu hal yang baik yang boleh kita jalankan. La terjeng dengar-dengaran saja, tapi apa yang kita dengar menumbuhkan semangat dan iman yang kuat kepada Tuhan. E maka kekelengen kami, berngi ntah pe wari si terakhir enda, kita iingatkan kembali uga respon yang besar kita sampaikan, kita tunjukkan kepada Tuhan. Sebab adi labo si respon kai si begi kita e, apa artinya? Kai nge gunana si begiken adi labo si dalanken, me bage ia. Jadi kekelengen kami erpalasken bahanta enda, sada hal iingetken man banta erpalasken Kitab Masmur 119. Adi si oge seutuhna Masmur enda, banyak hal mengingatkan kita tentang pentingnya hidup bersama Tuhan. Bagaimana seruan pengajuk pendidikan si ibereken man banta enda, enda me cerminan motivasi uga kesaksian kegeluhen kalak si enggo nggeluh i bas keleng ate Tuhan, uga nggeluh ngarapken ras pe tetap enda encibalken diri, tetap ketergantungan dalam kuasa Tuhan si menolong kegeluhen pemasmur. Mungkin enda menjadi pengingat man banta kerina. Kegeluhenta i bas doni enda, tanpa kita memakai, memaknai, mengimani, dan berpengharapan terhadap firman Tuhan si ialoken kita, mungkin enda akan berlalu dari hidup kita. Tapi kai si begi kita e, si pakeken ka, si nanami ka, kita boleh merasakan apa hasilnya di dalam kehidupan kita sebagai kesaksin si nggeluh, si banci enda sibereken sebagai orat nggeluh man kalak si deban, apalagi i adep-adepen Tuhan. Adi sinen i bas kitab Mazmur enda kekelengen kami, tentu kita melihat bagaimana pemazmur jatuh cinta nandangi undang-undang Tuhan i bas ia ndalanken i bas kegeluhenna. Artina ikataken jatuh cinta engkelengi undang-undang Tuhan e, karena dia sudah tahu itu adalah satu hal yang berharga bagi kehidupannya. Enggo datna nanamna uga enda ngikutken undang-undang Tuhan. Adi la ikutkenna, tentu la terbuktikenna ras la terbelaskenna. Ras la banci ikatakenna enda jadi sada pengajuk man banta. Tapi ketika dia menjalani perjalanan kehidupan panjang, ipekusur-kusurna, inanamina i bas ukurna, uga pemazmur megiken ngikutken undang-undang Tuhan e, ipakekenna i bas kegeluhenna, e maka datna nanamna uga ntebuna, uga ulina, uga gegehna, uga senangna nggeluh i bas ngikutken undang-undang Tuhan. Jadi proses kehidupan pemazmur mereken sada tampuk ataupun kesimpulan di dalam kehidupannya, bahwa perjalanan e enggo lit datna tujuan kehidupanna. Gedang-gedang tinali enggo datna tampukna rukur, endam kepeken sura-sura Tuhan, guna banci iberekenna sada undang-undang Tuhan si harus sidalanken i bas kegeluhenta. Jadi pengajuk si ibereken pemazmur i jenda matuhi ntah pe engkelengi undang-undang Tuhan enda, tentuna pemazmur nuriken arah ukur si bagas, ungkapan hati dan jiwanya. Ungkapen hati dan jiwa si iturikenna enda erbahanca kalak si megikenca pe mesikel untuk ikut ngaloken ras pe nggeluh i bas undang-undang Tuhan e. Sebab ntebu nina lang pagit kal ndalanken undang-undang Tuhan e nina, mungkin kita pe labo mesikel ngaloken si pagit. Tapi seh tebuna nina, berarti kesaksiannya ini ya dan amin sudah dia nyatakan dan rasakan di dalam kehidupan pemazmur. E maka erpalasken kata enda, ketika dia merasakan undang-undang itu sangat manis di dalam hidupnya, seh maka ia ketagihan untuk bisa merasakan dan memakai undang-undang itu sebagai jaminan untuk mengatur setiap perilaku ras lagu langkah pemazmur. Sebab ulihna ngikutken undang-undang e, tambah kepentarenna, tambah pengangkanna, tambah kengasupenna, tambah gegehna, reh bijaksanana ia nggeluh. E maka katakenna jenda, "Enggo beluhen aku asang guruku, enggo beluhen aku asang imbang-imbangku, enggo pentaren aku asangken orang-orang tua." Artina, labo ia meganjang rukur jenda nuriken si e, tapi penggejapen yang luar biasa yang diharapkan dan dirasakan oleh pemazmur sebagai bukti imannya ketika dia bertumbuh dalam pengajaran yang benar, mengarahkan dan mengatur kehidupannya. Tentu arahan enda pe ibabai kita kerina kekelengen kami, kerina kita selaku keluarga-keluarga Kristen. Kalau kita tidak hidup di dalam kebenaran itu, mungkin kita jauh sekali berpikir tentang kebenaran. Tapi pengajuk pendilo erpalasken kata Dibata si enggo ialoken kita sada minggu enda, menempatkan kebenaran firman itu di dalam keluarga kita, enda menjadi gelementa, adi tutus sidalanken sipraktekken e kerinana, lit nge pagi masana sikataken, nggeluh ngikutken peraten Dibata ras pendilo Dibata, malem kal ateta. Anak-anakta kerinana lit kepeken gunana adina sibereken pengajaren si mehuli kerna sura-sura Tuhan i bas kegeluhen enda, lit ulihna si idah. Memang la bagi ngketep lacina kekelengen kami, tapi kita masuk dalam proses yang panjang untuk mendapatkan satu kepastian yang terbaik bagi kehidupan kita. Endam sura-sura Dibata. E maka amin pe megati la bagi sura-suranta, rikutken uga sura-sura Tuhan iaturkenna kita, tapi kita tetap mau belajar, berusaha melatih diri menerapkan pengajaran yang benar itu. Dungna kari, semakin lama kita akan bertumbuh menjadi kebiasaan kita hidup dalam kebenaran. Dungna ciga ateta lanai si benar e, kita pe enda dampakna ku bas kegeluhenta. Lanai kita nggit ndalanken si jahat, sisilahken kerinana enda bagi ayat 101 iangkatken erpalasken bahanta enda. Aturen si ibereken Dibata e lanai sipersilahang, tapi aturen e siterapkan menjadi kebahagiaan, kemalemen ate, kekuatan yang menjadi kerinduan kita terwujud dalam kepatuhenta ras nggit ngikutken kerina aturen-aturen Tuhan i bas kegeluhenta enda. Bagendam kita erpalasken Kata Dibata si mbabai kita kerinana. Ngasup kita nuri-nuri mbereken pengajaren, ngasup kita nuri-nuri arah lagu langkahta, cara Tuhan yang begitu besar, yang ajaib dan luar biasa, menjadi pengajaren, penguat man jabuta, termasuk man anak-anakta, termasuk man perpulungen ni Tuhan. Labo kita isiksa Dibata i bas ngikutken pengajaren si mehuli si iberekenNa man banta. Tapi kerina pengajaren si ibereken Dibata man banta e sebagai wujud keleng ateNa man banta. Nuri-nuri kita kerna keleng ate Dibata karena kita hidup dalam kasih Tuhan. Anugerah Tuhan yang melayakkan kita hidup dalam kasih yang sudah Dia berikan bagi kita. Enda me sebagai penutup, guna banci mbabai kita tetap semangat ras seisi jabuta, terus berproses, terus berjuang bersama Tuhan. Iman yang kuat akan mengajar kita lebih dahsyat lagi bagaimana keindahan yang seutuhnya hidup dalam pimpinan Tuhan. Ula mundur, ula menyerah, tetap semangat, tutus kita ngoge Kata Dibata, memuji Tuhan sepanjang perjalanan kehidupan kita. Suka duka senang kegeluhen enda, babai seisi jabuta untuk tetap setia ras tutus ersembah man Dibata. I bas kita ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga sada minggu dekahna, pasti melala keluah si ngodat kita selama mengikuti Pekan Kebaktin Keluarga enda, si jadi pergegeh man banta, si terapken i bas kegeluhenta, la banci lang orang yang berjuang, orang yang belajar, orang yang taat, orang yang setia kepada Tuhan. Kita rasakan bagaimana Dia melawat kita setiap detik kehidupan yang boleh kita jalani bersama Tuhan. Salam semangat man bandu kerina, nanami ras dalanken uga tebuna kita nggeluh ras Tuhan. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. PengajarenNdu man kami, Tuhan, melala dampar Kam erbelas. Melala situasi kehidupan si mengingatkan kami tentang kiniulin ras keleng ateNdu man kami. Bujur Bapa, sada minggu kal kami ngikuti Pekan Kebaktin Keluarga. Banyak hal mengingatkan kami tentang kehidupan yang berharga. La kami terlena dengan kehidupan duniawi, tapi membawa kami ke hadirat Tuhan untuk setia menyembah Tuhan i bas kegeluhen kami, pelajari undang-undangNdu, pelajari kataNdu, ipepayo kami uga ulina Kam tetap merancang yang terbaik bagi kami. Pasu-pasu kegeluhen kami, Tuhan, i bas Kristus kami erpengendes. Amin.